qaldı. Biraq tirishes. Men shıǵıp kettim be, sizlerdiń gruppadan? Men shıǵarıp tasladım. Oy, shıqqan. Qosılıp kettim sizler. Endi qosıldım. Jańa qosılıp turdım ǵoy, men qasımda turdım. Qosılayın júr. Bılayınsha kirdik, zombi oynap atqansıń ǵoy buǵan. Jiber. Boldı ma, baslay bereyin ba? Baslay ber, boldı. Bılayınsha kirip zombi oynaysań. Kayf boldı da, Warzone emes. Biraq erteń tawsıladı da. Sol jeri unaydı da. Ебать. Arzanlıq kóz almay atır ǵoy. Ey. Ekran oyna. Keyif emes pa qayta? Tak, sezon tawsılıwına 39 kún qalıptı. Do konca kóterip taslayıq 14-levelǵa shekem. 13, 14-ke shekem. Sezonda free zatlar bar. Terminator, ivent bolıp atır házir, Terminator. Ay, kesip qoymasam, ace qaldı. Jilli zatlar boldı, biraq highlightslar boldı. Bar ma endi ol sende? Bar. Ace bolǵanıń? Bar, strimde bar. Óshirip tasladım degen joq pa? Yaq, CSGOdan shıǵıp bolıp júrip, qaytadan bılay qosıp, qaytadan ashıp atırman. Qaytadan ashtım. Men ana izine kettim. Kete, bola bersin, ózim. No, bes layk deydi. Atabekten basqa hesh kim jazbaǵan. The real thing's coming soon. Biz ne, meshte dım tez uttıq ǵoy. Qaytarshısh. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Qayt, qayda? Nastroyka. Kontrolǵa kireseń. Mouse and sensitive degen. Keyboard and mouse degen kir, Atabek. Gorizontal, vertik. Mouse sensitive degen bar ǵoy.